Nyob zoo cov phooj ywg, kuv zoo siab tias hnub no koj tseem siv lub sij hawm los nrog kuv nyeem phau ntawv thiab. Phau ntawv no muaj lub npe hu Kev txawj ntse ua txawv. Nws tias nws yuav muaj ob lo lus peb kawm hauv phau ntawv no. Thawj lo lus yog txawv no na. Txawv no ces yog ob yam khoom los ob tug xim, ob yam dab tsi nws tsis zoo ib yam na ces txhais tau tias txawv no. Piv txwv li tias koj pom tus poj niam saum no no, nws muaj tus poj niam nyob no thiab nws muaj tus txiv neej, ces nkawd txawv no na, tsis zoo ib yam no. Ces lo thib ob yog thaum no na. Thaum es peb yuav kawm no ces txhais tau tias yog ib lub sij hawm no na. Thaum muaj lub, peb siv, yog peb hais txog ib lub sij hawm no ces peb siv lo lus thaum no na. Piv txwv li koj pom daim duab no, koj saib tus poj niam no nws hais lo lus tias hola no na. Hola tsis yog lus Hmoob os, hola no ces yog lus Mev. Ces tus txiv neej nws teb hais tias nyob zoo no ces lo lus nyob zoo txhais tau hais tias yog lus Hmoob no ces koj puas pom hais tias ob lo lus no txawv no los? Ok, ces tus sau yog Ntxawm Lis, ces phau ntawv no tsim rau nqi ob, tab sis siv tau rau nqi twg los tau thiab. Phau ntawv no yog Fresno Unified School District tsim los rau qhov program Fresno Unified School District Hmong Dual Language Immersion Program. Fresno Unified School District tso cai rau nej siv coj mus kawm tab sis tsis pub luam coj mus muag ua tsaug ntau. Ces peb rov qab mus nyeem saib phau ntawv no muaj lub npe hu li cas. Nws hais tias lub npe yog Kev txawj ntse ua txawv. Ces nej puas nco saib lo lus peb kawm yog dab tsi? Txawv no na, lo lus txawv thiab nws yuav muaj ib lo es peb kawm yog thaum thiab os, nco ntsoov qhov ntawd na. Phau ntawv no yog ntawv Hmoob Dawb ces peb yuav nyeem ntawv Hmoob Dawb na. Ces tus sau yog Ntxawm Lis, sau rau nqi ob. Nplooj ib ces peb pib nyeem. Thaum Miguel pib kawm ntawv Akiv, nws hais lus txawv cov phooj ywg. Thaum ntawd nws tsuas txawj hais lus Mev xwb. No ces cia peb mus saib os, tus me tub no na, koj puas pom tus me tub no nws lub npe hu Miguel, ces nws hais lus txawv nws tus phooj ywg no ces koj saib nws hais cov lus hais tias, Hola, mi nombre es Miguel no ces cov lus ntawd tsis yog lus Hmoob, tsis yog lus Akiv, yog lus Mev. Ces koj saib nws hais lus txawv nws tus phooj ywg uas nyob pem no hais lo lus hais tias, tus phooj ywg no nws lub npe yog Pat no ces koj saib nws teb hais tias, Hello, my name is Pat no, koj saib txawv Miguel cov lus. Ces cia peb rov qab mus saib cov ntawv. Ces tam sim no nej nrhiav lo lus saib peb kawm yog dab tsi, ob lo lus ntawd yog dab tsi. Thawj lo yog thaum no, thaum no ces txhais tau tias yog ib lub sij hawm thaum koj hais, koj siv qhia txog ib lub sij hawm no ces koj tias thaum. Ces lo lus thib ob yog txawv no na. Txawv no ces nco ntsoov os, txawv txhais tau tias ob yam khoom tsis zoo sib thooj, zoo txawv lawm no na. Li piv xam li tias ob tug xim li xim ntsuab thiab xim liab ces txawv no na. Ces cia peb mus nyeem nplooj ob. Thaum Ceeb pib kawm ntawv Akiv, nws sau ntawv txawv cov phooj ywg. Thaum ntawd nws tsuas txawj sau ntawv Suav xwb. No ces koj puas pom hais tias tus me tub saum no, nws lub npe hu Ceeb no ces thaum nws pib kawm ntawv, nws nyuam qhuav pib kawm ntawv no ces nws tsis txawj sau ntawv Akiv na, nws tsuas txawj sau ntawv Suav xwb no ces koj pom cov ntawv Suav saum no lawm los? Ok, tam sim no peb rov qab mus saib cov ntawv na. Nco ntsoov ob lo lus peb kawm yog dab tsi, thawj lo yog dab tsi, kuv hais tias thaum, taw tes sob, koj taw tes puas tau rau nrhiav lo lus thaum saum. Thaum nyob ntawm no nej puas pom? Thaum, thaum. Ok, ces lo lus thib ob peb kawm yog txawv no na. Koj puas pom taw tes soj? Txawv nyob ntawm no. Koj puas pom nyob no? Txawv. Ok, zaum no ces nej yeej mus ntsiv paub ob lo lus peb kawm lawm yom. Cia peb mus rau nplooj peb ces li mam mus kawm ntxiv na. Nplooj peb. Thaum Francis pib kawm ntawv Akiv, nws nyeem ntawv txawv cov phooj ywg. Thaum ntawd nws tsuas txawj nyeem ntawv Fab Kis xwb. No ces koj pom tus me tub saum no nws lub npe hu Francis no na. Tus me tub no nws lub npe hu Francis. Ces thaum nws nyuam qhuav pib kawm ntawv Akiv xwb no ces nws tsis txawj nyeem ntawv Akiv, nws txawj nyeem ntawv Fab Kis xwb no na. Ces cia peb rov qab mus nrhiav ob lo lus es peb kawm yog dab tsi. Lo lus thaum taw tes soj. Thaum, tshaj lij heev. Lo lus thib ob yog txawv, saib koj puas pom taw tes soj. Zoo heev, zoo kawg li. Ces peb mus nyeem nplooj plaub soj. Thaum Akito pib kawm ntawv Akiv, nws noj mov txawv cov phooj ywg. Thaum ntawd nws tsuas txawj noj hom mov Nyiv Pooj xwb. No ces tam sim no koj puas pom hais tias tus no yog Akito? Ces koj saib cov no yog nws cov phooj ywg. Ces koj saib nws noj mov txawv nws cov phooj ywg na, koj pom nws cov mov txawv nws cov phooj ywg na. Ces tam sim no peb rov qab mus nrhiav ob lo lus na, lo lus thaum taw tes soj. Zoo heev, nws muaj ob lo na, thaum nyob no thiab thaum nyob ntawm no. Ces lo lus thib ob es kuv xav kom koj taw tes rau yog txawv no na, taw tes soj. Tshaj lij heev, txawv nyob ntawm no. Zoo kawg li na, tam sim no mas zoo nkaus li koj paub zog lawm yom. Ces peb mus rau nplooj tsib. Nplooj tsib. Thaum Rita pib kawm ntawv Akiv, nws hnav khaub ncaws txawv cov phooj ywg. Thaum ntawd nws tsuas txawj hnav hom khaub ncaws khej xwb. Ces koj puas pom tus saum no yog Rita no na, tus saum no yog Rita. Ces koj saib nws cov khaub ncaws na, nws cov khaub ncaws uas nws hnav txawv nws cov phooj ywg pem no thiab, koj saib nws cov khaub ncaws ntawm no txawv. No ces peb rov qab mus nrhiav ob lo lus peb kawm soj. Thawj lo lus yog thaum, taw tes soj. Zoo heev, thaum nyob ntawm no. Es lo lus txawv ne, taw tes soj. Tshaj lij heev, txawv nyob no. Ces peb mus nplooj rau. Thaum Phaj pib kawm ntawv Akiv, nws mloog nkauj txawv cov phooj ywg. Thaum ntawd nws tsuas txawj mloog nkauj Thaib xwb. Ces koj saib tus me tub no na, nws yog Phaj no na. Ces koj saib nws cov nkauj nws mloog no na, tsis yog nkauj Akiv, tsis yog nkauj Moob, yog nkauj Thaib no na. Ces thaum ntawd ces nws mloog cov nkauj txawv nws cov phooj ywg lawm. Ces peb rov qab mus nrhiav ob lo lus es peb kawm soj. Taw tes rau lo lus thaum. Zoo heev, thaum nyob no. Txawv ne, taw tes soj. Tshaj lij heev. Zoo kawg li lawm. Ces peb mus nyeem ntawv nplooj xya. Nplooj xya. Ces peb pib nyeem. Thaum Paj pib kawm ntawv Akiv, nws kos duab txawv cov phooj ywg. Thaum ntawd nws tsuas txawj khij ntawv xwb. Ces tam sim no koj puas pom Paj? Tus no yog Paj. Ces koj saib nws cov ntawv nws khij na, nws twb tsis txawj kos duab li na, koj saib nws khij xwb na. Ces peb rov qab mus nrhiav ob lo lus peb kawm na. Zaum no mas nej yuav tsum tau paub lawm xwb os, rau qhov tias peb twb nyeem tau ob peb nplooj lawm na. Ces tam sim no taw tes rau lo lus thaum sob. Zoo heev, thaum nyob no. Es lo lus txawv ne? Tshaj li heev, txawv nyob no. Ces tam sim no peb mus rau nplooj yim, ces tus txiv neej no na, nws nug koj no na, nws yuav nug koj ib lo lus. Ces nws nug nws hais tias, koj txawj ua dab tsi txawv koj cov phooj ywg? No ces zaum no yog koj thib lawm na, koj tau mus teb lawm os, teb kab lus nug saum no na, ces zaum no koj yuav tsum tau teb hais tias, kuv txawj, ces qhia ib yam dab tsi koj txawj ua uas txawv no na, txawv koj cov phooj ywg. No ces koj li mam sau ua kuv tas ces li mam teb tias kuv txawj, ces qhia ib yam dab tsi ces kuv cov phooj ywg no na. Ces ua ntej peb los xaus no ces kuv yuav nug koj ib lo lus ntxiv. Thov saib seb koj puas nco lo lus txawv nyob qhov twg, saib koj taw tes puas tau rau lo lus txawv sob, nrhiav sob. Zoo heev, txawv nyob saum no. Tshaj li kawg li, lo lus txawv nyob no. Ces ua tsaug hais tias koj tseem siv lub sij hawm los nrog kuv nyeem phau ntawv no thiab. Ces zaum no koj yuav tau mus ua ib co sau ntawv los teb lo lus ntawd thiab, nws muaj ib co ntawv rau koj ua na. Ua tsaug.